Capugliato delle mie brame in siciliano ti voglio raccontare no nel dialetto di Caltanissetta così nessuno ci rompe i p***o a questo lo dici tu amoni chiappe di pomadoro aglio basilico e scafazzamo come pazzi tale che è birro ma un amofinuto ne serve arigano chido siciliano o pepe accoste innazio culo ma un laviamo chido fresco compa chissù c'era fammi travagliare ecca furtamo con l'oglio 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 dici una catania bisturisce cocasì che comba c'ha problemi ma un parubeliciaro ammescammo tutte cose e la ziccammo in sta boatta ne vediamo già nuora in siciliano per capugliato si intende il titato di carne ma nel ragusano e addittori in particolari il termine si utilizza per indicare questo speciale pesto l'italiano è vietato in questo contenuto vabbè non avremmo tutto mazzo no ora facciamo modriga a cussì senza uglia e nenti ma appena s'atturra la malivà ma anzi no sa brucia pasta longa o pasta curta stai c***o oh ma si è proprio facchino sali picca ma anzi no ne viene assura cicalamme spaghetti dopo l'ammescammo coca poliato calammono piatta alla lorda e nel rigramma vita l'ammescammo l'ammescammo